Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Ringkasnya, itu benda yang mengandung keelokan ada terbagi dua. Ada yang eloknya itu luar dalam penuh, tidak ada antaranya, tidak ada lowongan lain. Ada yang separuh aja eloknya. Pahamlah? Nah, oleh sebab itu, kalau orang dilihatkan keelokan Allah cuma separuh, maka kegembiraan hatinya separuh jua. Kalau semua keelokan Allah dibukakan, maka kegembiraannya sempurna. Itu pahamannya. Kemudian, fal farasul hasan huwa alladhi jama'a kulla ma yaliq bil faras min hay'atin wa syaklin wa launin wa husni adwin. Adwin saja kita apa bukah kah? Kembali kepada si kuda tadi. Wa tayassurihi karrin, artinya nyaman banar di apa? Dilajuakan. Nah, wa farrin, lari lahi. Wal khattul hasan kullu ma jama'a ma yaliqu bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha wa istiqamati tartibiha wa intizamiha wa kulli syai'in kamalun yaliqu bihi. Adapun tulisan yang disebut bagus itu rata. Baik segi dari atas ke bawah maupun dari kanan ke kiri, dari kiri ke kanan, dari bawah ke atas, rata. Apabilanya rata tulisan itu bagus ngarannya. Nah, ngalih ya mencari nang rata ini. Bahanu kena wawnya pina buntu, bahanu wawnya pina gonol luangnya. Jadi kada rata. Apalagi nang kaya karacak ayam tulisan, aduh, sorong sendiri kadang-kadang kada kawa membaca. Kaliwaran bagus nih itu tulisan. Wal khattul hasan kullu ma jama'a ma yaliq bil khatti min tanasubil huruf wa tawaziha bersamaan wa istiqamati tartib husnul nazm. Wa li kulli syai'in kamalun yaliqu bihi wa qad yaliqu bi ghairihi didduh. Fa husnu kulli syai'in fi kamali alladhi yaliqu bihi, fala yahsunul insanu bi illa bima yahsunu bihil faras wa yahsunul aqdu bima yahsunu bihi sautu wa la tahsunul awani bi ghairi didduhu. Aw bima tahsunu bihi thiyabu. Ringkasnya, setiap sesuatu ini walaupun semuanya mengandung kebagusan, tapi namun kebagusan itu kada sama. Nah, kebagusan kuda lawan kebagusan sapi kada sama. Urang menyambat aja kuda nang bagus, sapi nang bagus, kada kawa sekaligus. Dimapa sekaligus nyambat? Sapi lawan kuda dijadiakan satu, dimapa? Kada kawa. Jadi artinya kebagusan-kebagusan masing-masing itu masing-masing jua, kada bisa diapa, dijadikan sama, kada bisa. Fala yahsunu bima yahsunu, habislah. Wa kadzalika sairul asya, fa in qulta fa hadzihil asya lam tudrak jami'uha bi husnil basar, mislul aswat wat tu'um, fa innaha la tanfakku an idrakil hawas laha, fa hiya mahsusah, wa laysa yunkarul husnu wal jamal lil mahsus, wa yunkaru husulul ladzah bi idraki husniha, wa innama yunkaru dzalika fi ghairi mudrakin bil hawas. Fa'lam annal husna wal jamala maujudun fi ghairil mahsusat, idz yuqalu hadza khuluqun hasan. Nah, jadi ringkas kata bahwasanya nang ngaran elok itu bukan hanya tertentu kepada benda nang kawa dilihat oleh panca indera nang lima ini, tapi ada lagi panca indera nang keenam nang khusus untuk mencapai keelokan nang tidak sampai panca indera lima ke dalamnya, yaitu keelokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idz yuqalu hadza khuluqun hasan, hadza ilmun hasan, hadhihi siratun hasanah, hadhihi akhlaqun jamilah. Wa innamal akhlaqul jamilah yuradu biha al-ilmu wal aqlu wal iffah was syaja'ah wat taqwa wal karam wal muru'ah lil khair. Nah, misalnya lagi ada kata-kata orang itu punya akhlak yang baik. Sedangkan akhlak itu kada kawa dilihat. Ya kan? Sebab inya di dalam. Cuma ciri-cirinya Pertama alim, kedua kada gilaan, nang ketiga orangnya pula melaksanakan yang benar itu berani, yang ketiga orangnya anu sosial, ya kan? Nah, itu ciri-cirinya. Wa syai'un min hadhihi sifat la yudraku bil hawasil khamsi bal yudraku bi nuril basirah al batinah. Yang tahu ini adalah orang yang mempunyai mata hati. Wa kullu hadhil khilal jamilah mahbubatun. Setiap nang benda nang baik tadi mesti dicintai. Wal maushuf biha mahbubun bi tab'i inda man arafa sifatihi wa ayati dzalika. Wa annal amra kadzalik, anna tibaa majbulatun ala hubbil anbiya sallallahu alaihim. Ya kan? Nah, jadi tabiat yang normal, akal yang normal pasti cinta kepada seluruh nabi-nabi, bukan sebahagian aja. Seluruh nabi-nabi itu dicintai, bukan sebahagiannya aja. La nufarriqu baina ahadin min rusulih. Wa ala hubbis sahabah, dan seluruh sahabat dicintai, bukan hanya Sayyidina Ali aja, seperti Syiah. Itu kalau orang punya utak waras. Ma'a annahum lam yusyahidu ala hubbi arbabil madzahib misli Syafi'i wa Abi Hanifah wa Malikin wa ghairihim, hatta anna ar-rajul qad yujawizu bi hubbuhu li sahibi madzhabi haddal isyq, fa yahmiluhu dzalika ala an yunfiqa jami'a mali fi nusrati madzhabihi wa dzabbi anhu, yukhatir bi ruhi fi qitali man yat'unu fi imamihi wa matbu'ihi. Fakam min damin uriqa fi nusrati arbabil madzahib. Wa laita syi'ri man yuhibbu Syafi'i mathalan, falima yuhibbuh wa lam yusyahid qattu suratah, walau syahadahu rubbama lam yastahsin suratah, fastihsanuhu alladhi hamalahu ala ifratil hubb huwa li suratihil batinah la li suratihil zahirah, fa inna suratahu zahirah qad inqalabat turaban ma'at turabi. Misalnya urang cinta lawan Imam Syafi'i, padahal kada sezaman lawan Imam Syafi'i. Iya tah? Ya kalo? Tetapi membaca kitab karangan sidin lalu cinta. Nah, lalu nang dicintainya itu sidin melewat karangan. Karangan itu adalah sebagai tanda alimnya sidin. Pahamlah? Ilmu itu adanya di utak sidin. Ya kah? Nah, itu misalnya tah. Ini samunyaan ini kan adalah tujuannya satu aja. Artinya bahwasanya ada panca indera nang keenam, itu aja. Itu aja. Wa innama yuhibbu li sifatil batinah minad din wa taqwa wa ghazati ilmi wal ihata bi madarikid din wa intihalihi li ifadati ilmi syar'i wa li nasri hadil khairat fil alam. Hadhi umurun jamilah la yudraku jamaluha illa bi nuril basirah. Fa amal hawasu fa qasiratun anha. Wa kadzalik man yuhibbu Aba Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu wa yufaddiluhu ala ghairihi, aw yuhibbu Aliyan radhiyallahu wa yufaddiluhu yata'assabu. Nah, itu yata'assabu kita napa? Jar kita napa tadi? Ta'assub. Nah, itu anu apa, bersungguh-sungguh membantu. Ta'assub ngarannya itu. Anu, ya anu nih, Syiah nih. Syiah nih. Nah, Syiah nih. Ini sarik banar Abu Bakar lawan Umar lawan Utsman, sarik banar. Nah, sampai ada di antaranya Syiah daripada kecintaan Sayyidina Ali, wa asyhadu anna Aliyan Rasulullah. Sampai nang kaya itu syahadatnya. Kalau terjadi di Basrah bahari, lawan di Baghdad, nah, habaib-habaib ini nang ditungganginya oleh si Syiah ini. Sedangkan urang-urang tahu berataan, pabila habaib, kamana aja habaib, kita wajib menurut, kita wajib taat. Sedangkan habaib ini ditungganginya oleh mazhab itu. Lalu urang umpatan ke sini. Ahmad bin Isa melihat nang kaya ini, baik udah bejauh aja sudah. Nah, itu ya, lalu muhajir ilallah ta. Fala yuhibbuhum illal ihsan al istisna suratihim al batinah min ilmi wad din wat taqwa syaja'ah wal karam wa ghairi. Fa ma'lumun anna man yuhibbu siddiq mathalan laisa yuhibbu 'azmahu wa lahmahu wa jildahu wa atrafahu wa syaklahu, id kullu dzalika zala itu wa tabaddala wa adama. Lakin baqiya ma kana siddiq bi siddiqan wa hiya sifatul mahmudah allati masadirul siyar jamilah, fa kana al-hubbu baqiyan bi baqa'i tilka sifat ma'a zawali jami'i suwar. Wa tilka sifat tarji'u jumlatu ilal ilmi wal qudrah. Idza alima haqa'iqal umur wa qadara ala hamli nafsihi 'alaiha bi qahri syahwatihi, fa jami'u khalil khairi tasha'abu ala hadzal wasfain, ilmu dan qudrat tadi. Wa huma ghairu mudrakaini bil hissi, wa mahalluhuma min jumlatil badan juz'un la yatajazza'u, fa huwal mahbub bil haqiqah. Wa laisa lil juz'i alladzi yatajazza'u suratun wa syaklun wa launun yadhharu lil basar hatta yakuna mahbuban li ajlihi. Fa idzan al jamal maujudun fi siyar walau sadarat siratul jamilah min ilmi ghairi ilmin wa basirah lam yujib dzalika hubban. Fal mahbub masdarus siyaril jamilah wal akhlaqul hamidah wal fadailus syarifah wa tarji'u jumlatuhu ila kamalil ilmi wal qudrah wa huwa mahbubun. Nah, ini artinya keelokan itu timbulnya daripada ilmu dan kudrat. Keelokan itu timbul dari ilmu dan kudrat. Sedangkan yang bersifat ilmu dan kudrat siapa? Allah. Nah, jadi nang patut dicintai adalah Allah karena beliau bersifat elok. Karena beliau jua nang bersifat ilmu, beliau jua nang bersifat kudrat. Tapi ini nang kawa mencintai ini urang nang bisi, urang nang mempunyai panca indera nang keenam aja. Bitabi wa ghairu mudrakin bil hawas hatta anna sabiyal mukhallal tab'ahu idza aradna an nuhabbiba ilaihi ghaiban aw hadiran hayyan aw maitan lam yakun lana sabilun illa bil itnab, artinya panjang pendek, fi wasfi bis syaja'ah wal karam wal ilmi wa silsilatil hamidah, fa huwa ma ta'adda dzalika lam yatamalak fi nafsihi wa lam yaqdir alla yuhibbah. Fa hal aghlaba hubbus sahabah radhiyallahu anhum wa bughdhu Abi Jahlin wa bughdhu Iblis la'anahullah illa bil itnab fi wasfil mahasin wal maqabih allati la tudraku bil hawas. Wa lamma wasafan nas Hatiman bis sakha wa Safwan Khalidan, ya kan? Bis syaja'ah, wa wasafu Khalidan bis syaja'ah habbathumul qulub hubban daruriyan, ya kan? Misalnya aja itu Hatim At-Ta'i, Hatim At-Ta'i. Itu urang cinta berataan lawan Hatim. Kenapa? Karena Hatim ini urangnya kalau bababari itu habis-habisan. Siapa kada katuju? Siapa kada katuju? Membangsa nang banyak dipintai itu, mencari ratusan buruk dulu. Masih dapat ratusan buruk, angcul 75 nya pulang. Siapa katuju? Nang kadua pulang, Khalid bin Walid. Ini urangnya kada takutan lawan makhluk. Pabila sudah bendera perang di tangannya, kada takutan tu pang. Pokoknya bereng, kanapa kah, kada takutan, nya maju. Habis aja sudah. Nah, karena keberaniannya untuk agama, di sini urang ini dicintai urang. Walaupun nang mencintai itu kada sampat badapat lawan Khalid ini, Khalid bin Walid. Nang jadi Khalid bin Walid ini, Habar bin Habar ini, kisahnya mintu waktu sudah berperang menang, perang menang, perang menang, perang menang, tuntung perang, lalu santai duduk di atas gunung. Khalid bin Walid ini macul kupiah. Mandak di atas gunung, taguling ditiup angin kupiah ini, buruk mana kupiahnya. Nah, taguling sampai turun ke bawah gunung. Nang ngaran Khalid ini memberak lawan kupiah ini. Ujar kawan, "Lid, Lid, kada usah nyawa memberak nang kupiah nang buruk nitu, banyak aja nang puga lagi." Jar Khalid, "Nyawa kada tahu isinya." Nah, itu. Sakalinya sudah dibukakan Khalid, isinya ada pundutan. Pundutan itu di dalamnya sehelai rambutnya Rasulullah SAW. Dengan berkat sehelai rambut Rasulullah, maka dia memimpin perang kada pernah kalah. Itu kisah Khalid bin Walid. Lid jar. Jangan kakawanan. Apa jua mambarak kupiah nang buruk nitu. Cari nang puga aja, nyawa kada tahu isinya, jar Khalid. Hanya kupiahnya nitu pang, kalau nang di dalamnya nitu, nang penting nang di dalamnya, Bung. Habbathumul qulub hubban daruriyan wa laisa dzalik an nazari ila suratil mahsusah wala an hazzin yanaluhul muhib minhum. Bal idza hukiya min sirati ba'dil muluk bi ba'di aqtaril ardi al-adlu wal ihsan wa ifadatul khair ghalaba hubbu alal qulub ma'al ya'si min intishari ihsanil muhibbin fi bu'dil mazari, hanya tempat, wa na'yid diyar, jauh rumah. Fa idzan laisa hubbul insan maqsuran ala man ahsana ilaihi bal muhsin fi nafsihi mahbubun wa in kana la yantahi qad ihsanu ila muhib. Lianna kulla jamalin wa husnin wa mahbubun wa surah zahiratun wa batinah wal husnu wal jamal yashmaluhuma. Wa tudraku suratu zahirah bil basar adz-zahir, surah batinah bil basiratil batinah. Faman hurimal basiratil batinah la yudrikuha wa la yaltadzu biha wa la yuhibbuha wa la yamilu ilaiha. Man kanatil basiratul batinah aghlaba alaihi min hawasiz zahirah, kana hubbuhu lil ma'anil batinah aktsara min hubbihi lil ma'aniz zahirah. Fasyattana baina man yuhibbu naqsyan musawwaran 'alal ha'it bi jamali suratihiz zahirah, wa man yuhibbu nabiyyan min anbiya li jamali suratihil batinah. Ringkasnya, antara orang yang melihat cuma zahirnya aja, tidak melihat batinnya seseorang itu, maka cintanya itu adalah pendek. Tapi namun sudah memang bagian Tuhan kaya itu, ada urang nang dibari melihat zahirnya aja, kada sampai ke dalamnya. Ada urang nang melihat nang di dalamnya nitu, ada nang melihat luar dalamnya sekali. Oleh sebab itu, kecintaan kada sama. As-sababul khamis al-munasabah al-khafiyah bainal muhib wal mahbub. Nah, ini sabab cinta yang kelima, yaitu ada persamaan. Ada persesuaian antara si yang cinta dengan yang dicintainya. Ya kan? Nah, seseorang, bini-bini, perempuan mana, lalu berziarah ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha dalam keadaan beloco-loco banar. Siti Aisyah itu tertawa melihat loconya si bini-bini ini. Siti Aisyah bertanya, "Ikam ini urang mana?" Jawabnya, "Aku ni urang Makkah." "Jadi ikam di Madinah ni guringnya di mana?" "Aku guring di rumah si Galuh anu." "Oh, cocok," ujar Siti Aisyah. Cocok, Rasulullah bersabda, "Al arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa." Hati itu, jiwa itu apabila sudah bakecocokan, ya kan? Itu akan membawa badan ini bakakasihan. Tapi kalau sudah hatinya sudah kada bakecocokan, rohnya kada cocok, maka badannya manggiring. Jadi, nah, karena ini urangnya loco, bamalam di rumah nang loco jua. Ibrahim bin Adham sedang siahah berburu sampai di atas apa, di hutan, waktu sholat sampai. Beliau membawa rote. Kemudian rote diandak, pakaian diandak, senjata diandak. Beliau baudu. Selesai baudu, rotenya hilang. Diambil oleh binatang, burung gagak. Sidin melihat gagak itu membawa ka rote tadi, timbullah marah. Sangu nitu-nitu jua dibawanya di gagak. Sinapang ada di tangan. Napa nang sidin mahancap? Sidin mahancap kan bakuda. Kuda itu bajalan di hutan. Nang ngaran hutan tadi pang ada lobak, ada lobang macam-macam, iya kah? Nah, ada burung bebas di atas. Tadahulu siapa? Burung. Sehingga Ibrahim ini kadudian. Burung tadi sudah menyeberang gunung. Ibrahim masih di sebelah sini aja. Itu sampai ke atas gunung, Melihat, oh, ada gagaknya duduk, duduk, tapi rotinya kadada lagi. Ujar Ibrahim bin Adham, walaupun rotinya kadada, tapi urang yang menyuntan ada, tetap unda tembak urang ini. Begitu sidin mengejar akan apa? Akan si burung gagak di tengah jalan antara si gagak dengan sidin ini ada orang yang dipasung badannya di atas tunggangannya sendiri. Ibrahim bin Adham lalu memberi salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ibrahim bin Adham maras lalu dipaculakan ikatan tadi. Lalu betakun Ibrahim bin Adham, "Ikam ni siapa?" "Si anu." "Urang mana?" "Urang anu." "Napa gawian?" "Bedagang." "Dimapa kisah ikam?" "Ulun ini pun urang sugih, membawa harta saling banyakan, di tangah jalan dirampuk oleh penyamun, perampok." Ujar urang Malaysia, perompak. Lalu ujar sikung, "Ambil hartanya, bunuh urangnya. Lamun kada dibunuh urangnya, kenanya malapor ke polisi, cari polisi kita. Jadi bunuh aja sudah." Ujar nang sikung, "Lamun kita sudah mengambil hartanya, urangnya pulang dibunuh, kababanyakan dosa." Jadi putusannya, ya sudah, mintu aja. Supaya urangnya nih hartanya kita ambil, urangnya kada kawa malapor, kita pasung. Jadi dipasung balakang kudanya lawan balakang inya, jadikan satu, dipasung, diikat. Kamana kuda bajalan, ka situ inya bajalan. Jadi Ibrahim sudah berapa ini? 10 hari sudah kaya ini. "Umbah macam apa ikam makan?" "Ya ta subhanallah, saban hari burung gagak menyuapi ulun rote. Ni nah, hanyar tadi nah selesai nah ulun makan rote." Ujar Ibrahim, "Rote unda pang." Lalu Ibrahim bin Adham tadi sesudah selesai itu sumbahyang sebagainya, duduk di pinggir pasisir. Duduk seronggonan sidin melihat apa ngarannya, anu, ya, melihat ombak sebagainya itu. Sidin jadi raja. Nah, jadi sidin ini kan supaya jangan sampai ya stres macam-macam itu kan harus ada kan waktu tersendiri untuk operasi utak nah. Ya kan? Ya, ke pinggir laut. Nah, kenapa di situ melihat burung gagak lawan burung dara kada mau berpisah? Pabila ini bajalan, bajalan jua. Pabila batunduk, nang ini batunduk jua. Ajaib, ujarnya Ibrahim bin Adham. Maka ini gagak jenisnya. Nah, ini burung dara balain. Maka bakakasihan. Ini mesti ada munasabahnya, mesti ada artinya apa, kecocokannya nah. Sakalinya diparaki sidin, tarabang badadua, sama patah batis keduanya. Nah, jar sidin bujur, hadis Nabi, "Al arwah junudun mujannadah, fama ta'arafa minha i'talafa, wa ma takhalafa minha, apa, tanah, wa ma tanakara minha ikhtalafa." Nah, itu tadi. Jadi ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya, soal urang bakakasihan ini bukan karena hurufnya itu sama. Antara si anu lawan si anu hurufnya sama, lalu baakuran sampai ke mati. Nah, kada itu. Nang iyanya bujur, nang kada sing salahan, mulai di azal jua sudah ruhnya itu cucuk. Nah, itu tah, jadi Imam Ghazali dalam, ya, jadi hitungan-hitungan itu berapa hitungan ngaran si anu, berapa hitungan ngaran cagar anunya, pacarnya, dihitung, kumpulakan berataan, itu potong sekian, itu lalu potong sampai tujuh, sisanya berapa, apabila dua nunjukakan ini, bersatu ini, dusta aja itu berataan. Dusta aja berataan. Nang mukhammas, musaddas, musabba itu ya, musallas ya ta. Di dalam kitab Ihya kalau ada itu ya masalahnya hitungan itu ta. Tulisan dusta aja sebenarnya. Nang iyanya al arwah junudun mujannadah fama ta'arafu. Nah, kembalilah kepada ada surat di rumah, ada surat bunyinya begitu, sudah membaca selawat jua 15 kali handak guring, Sudah beberapa tahun-tahun kada terdapat jua ulun Nabi dalam guring, kada memimpi-mimpi. Di mana kesalahannya ulun? Itu dalam surat. Nah, jadi kesalahan itu jawabannya ruhnya belum cucuk. Nah, itu tadi. Sudah kata jawab. Kalau ada orangnya nang mengirim surat ke sini nih. Nah, itu tadi jawabannya itu. Ruh belum cucuk lagi. Kenapa jadi kada cucuk? Nah, itu kada tahu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Nah, jadi kita nih kada apa-apa mengesahkan ini tadi. Hasilnya itu bahwasanya ada panca indera nang kaanam nang lebih penting daripada panca indera nang lima ini. Karena gunanya ini adalah untuk menembus hijab supaya mata hati kita ini langsung memandang kepada keelokan akan Allah atau kebesaran Allah. Dengan memandang kebesaran atau keelokan Allah, di situlah kegembiraan kita nang luar biasa dan kegembiraan nang sejati. Itu nang kita harapakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah Ta'ala memberi kepada kita mahabbah kepadanya dan kepada orang-orang yang mahabbah kepadanya dan kepada amalan-amalan yang membawa kita mahabbah kepadanya. Dan semoga Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan semoga Allah Ta'ala memberi kita terus-terusan di dalam ibadah dan mati di dalam syahadat, tetap di dalam ibadat, mati di dalam syahadat, tetap dalam ibadat, mati dalam syahadat. Al-Fatihah. Wa ila hadratin Nabi.